Jotana na phung kaham te ani channel hanya hai lam sok phiro ke onek dini por tini ta bisa blog hai pika video ko yango sal pakha ang nan songnogo thona thangmani miya hingga ke tini hingga basa wai nogo thangi tongo ko khum bolongni khum naithok naithok ke nugo hingka bangba hingga ke lama boto khum nugo hingga ke ba khum no kisa video khaina kha tabo ang himui tongo saisungno hingke lama himtite hingga tai lama wana hai thaibo ekdom market thaijak nugo abo ke ang abono video masakha naithokjakgui ekdom no ako thepung thaimani sijak ba thaio bobo ekdom marke borok rok no sarna bagui ang tabuk nogo thangui tongo sogui hingga ke nogo thangma se sini gate dogak bondo ungjak basai ko sinong borok abo ke kaga cycle pump tongmani ang naitongo sila rok hinui hingga ke aro tui narwgui tongo drum chikon chikon no hingga yang kinar kinar oro hingga ke moitu sini sinong borok basai ko to kuya ko angke daktar basai phaikha iman man sinong borok apna ka samnai khulukmaya tabuk hingke sini gate khuluka hingga ke ang tabuk thangui tongo nogo hapnani mwkhang rok sunani hinui so finally tabuk hingke mwkhang rok sujak jotono yango ama hingka ke satai sona bagui sap khai tongo ama ke ani tugunung ganang silai chumani tongkha silai kokna bagui silai ke hamjakmani ekdom bakai silai nangolo torkha tangmani godo Top silai jak koknai gudung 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 ke silai koknai bodo